Filippí bréfið, 1. kafli. Páll og Tímóteus, þjónar Krist Jesú, heilsa öllum heilögum í Filippí sem eru í Kristi Jesú, ásamt biskupum þeirra og djáknum. Náð sé með yður og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Ég þakka Guði mínum í hvert skipti sem ég hugsa til yðar og gjöri ávallt í öllum bænum mínum með gleði bæn fyrir yður öllum, vegna samfélags yðar fagnaðarerindið frá hinum fyrsta degi til þessa. Og ég fulltreysti einmitt því að hann sem byrjaði í yður góða verkið muni fullkomna það allt til dags Jesú Krist. Víst það rétt fyrir mig að bera þennan hug til yðar allra. Ég hef yður í hjarta mínu og þér eigið allir hlutdeild með mér í náðinni, bæði í fjötrum mínum og þegar ég er að verja fagnaðarerindið og staðfesta það. Guð er mér þess vitni, hvernig ég þrái yður alla með ástúð Krists. Og þetta bið ég að elska yðar aukist ennþá meir og meir að þekkingu og allri dómgreind, svo að þér geti metið þá hluti rétt sem máli skipta og séu hreinir og ámælislausir til dags Krists, auðugir að réttlæti ávexti þeim er fæst fyrir Jesú Krist til dýrðar og lofs Guði. En ég vil bræður að þér vitið að það sem fram við mig hefur komið hefur í raun orðið fagnaðarerindinu til eflingar. Því að það er augljóst orðið í allri lífvarða höllinni og fyrir öllum öðrum að ég er í fjötrum vegna Krists og flestir af bræðrunum hafa öðlast meira traust á drottni við fjötra mína og fengið meiri djörfung til að tala orð Guðs óttalaust. Sumir predikaði sönnu Krist af öfund og þrætugirni en sumir gjöra það líka af góðum hug. Þeir gjöra það af kærleika vegna þess að þeir vita að ég er settur fagnaðarerindinu til varnar. Hinir predika Krist af eigingirni og ekki af hreinum hug, heldur í þeim tilgangi að bæta þrengingu ofan af fjötra mína. En hvað það? Kristur er alltaf einu boðaður hvort sem það heldur er af uppgerð eða heilum hug. Og þetta gleður mig. Já, það mun áfram gleðja mig, því að ég veit að þetta verður mér til frelsunar fyrir bænir yðar og hjálpina sem andi Jesú Krist veitir mér. Og það er einleg löngun mín og von að ég í engu megi til skammar verða, heldur að Kristur megi allra augum, nú eins og ávallt, vegsamaður verða í mér, hvort sem það verður með lífi mínu eða dauða. Því að lífið er mér Kristur og dauðinn ávinningur. En eigi ég áfram að lifa á jörðinni, þá verður meiri árangur af starfi mínu. Veit ég eigi hvort ég á heldur að kjósa. Ég á úr tvennu vöndu að ráða. Mér langar til að fara héðan og vera með Kristi því það væri miklu betra. En yðar vegna er það nauðsynlegra að ég haldi áfram að lifa hér á jörðu og í trausti þess veit ég að ég mun lifa og halda áfram að vera hjá yður öllum yður til framfara og gleði í trúnni. Þegar ég kem aftur til yðar geti þér mín vegna enn framar hrósað yður í Kristi Jesú. En hvað sem öðru líður, þá hegðið yður eins og sambóðið er fagnaðarerindunum Krist. Hvort sem ég kem og heimsæki yður eða ég er fjarverandi, skal ég fá að heyra yður að þér standi stöðugir í einum anda og berjist saman með einni sál fyrir trúnni á fagnaðarerindið og látið í engu skelfast af mótstöðumönnunum. Fyrir þá er það merki frá Guði glötun þeirra en hjálpræði yðar. Því að yður er veitt svo náð fyrir Krist sakir, ekki einungis að trúa á hann, heldur og að þola þjáningar hans vegna. Nú eigið þér í sömu baráttu sem þér sáðu mig heyja og heyrið enn mig. Filippí bréfið, 2. kafli. Ef nokkurs má sín uppkvatning í nafni Krists, ef kærleiksávarp, ef samfélag andans, ef ástúð og meðumkunn má sín nokkurs, þá gjörið gleði mína fullkomna með því að vera samhuga, hafa sama kærleika, einn hug og eina sál. Gjörið ekkert af eigingirni eða hégómagind, verið lítillátir og metið aðra meira en sjálfa yður. Lítið ekki aðeins á eigin hag, heldur einnig annara. Verið með sama hugafæri sem Jesú Kristur var. Hann var í Guðs mynd, en hann fór ekki með það sem feng sinn að vera Guði líkur. Hann svipti sig öllu, tók á sig þjónsmynd og varð mönnum líkur. Hann kom fram sem maður, lagði sjálfan sig og varð hlýðinn allt til dauða. Já, dauðans á krossi. Fyrir því hefur Guð hátt upp hafið hann og gefið honum nafnið sem hverju nafni er æðra. Til þess að fyrir nafn Jesú skuli hvert kné beygja sig á himni, jörðu og undir jörðu og sérhver tunga játa Guði föður til dýrðar, Jesús Kristur er drottinn. Þess vegna mínir elskuðu, þér sem ætíð hafi verið hlýðnir, vinni nú að sáluhjálp yðar með ugg og ótta eins og þegar ég var hjá yður,
því fremur nú þegar ég er fjarri, því að það er Guð sem verkar í yfir bæði að vilja og framkvæma sér til velþóknunar. Gjörið allt án þess að mögla og hika til þess að þér verið óaðfinnanlegir og hreinir, flekklaus Guðs börn meðal rangsnúinnar og gjörspilltrar kynslóðar. Þér skíni hjá þeim eins og ljós í heiminum. Haldið fast við orð lífsins mér til hróss á degi Krists. Þá hef ég ekki hlaupið til einskis né erfiða til ónýtis. Og enda þótt blóði mínu verði útelt við fórnar þjónustu mína þegar ég ber trúið þær fram fyrir Guð, þá gleðst ég og samgleðst yfir yður öllum. Af hinu sama skulu þér einnig gleðjast og samgleðjast mér. En ég hef það von til Drottins Jesú að ég muni bráðum geta sent Tímóteus til yðar, til þess að mér verði einnig hughægra, þá er ég fæ að vita hagi yðar. Ég hef engan honum líkan sem lætur sér eins einlæglega annt hagi yðar. Allir leita þess sem sjálfra þeirra en ekki þess sem Krist Jesú er. En þér viti hvernig hann hefur reynst, að hann hefur þjónað að boðum fagnaðarerindisins með mér eins og barn með föður sínum. Hann vona ég þá að geta sent jafnskjótt og ég sé hvað mig verður, en ég ber það trausti Drottins að ég muni bráðum koma sjálfur. Ég taldi þá nauðsynlegt að senda til yður Epafródítus, bróður minn, samverkamann og samherja, en sendimann yðar og erindreka í því að bæta úr þörf minni. Hann hefur þráð yður alla og liðið illa út af því að þér hafðu heyrt að hann hefði orðið sjúkur. Því sjúkur varð hann að dauða kominn, en Guð miskunnaði honum og ekki einungis honum heldur á mér, til þess að ég skildi eigi hafa hryggð á hryggð ofan. Fyrir því læt ég mér enn annarra að senda hann heim, til þess að þér verði aftur glaðir þér sjáuð hann, og mér verði hughægra. Takið því á móti honum í nafni Drottins með öllum fögnuði og hafið slíka menn í heiðri. Hann var að vinna fyrir Krist, þess vegna var hann að dauða kominn. Hann lagði líf sitt í hættu til þess að bæta upp það sem brast á hjálpiðar mér til handa.